Тӑвӑллӑ ҫил вунӑ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объекта сакӑр тӑрӑхра 157 йывӑҫа хуҫса антарнӑ. Пӗр автомобиль ӗҫлӗхрен тухнӑ. 12 муниципалитетри ултӑ пине яхӑн ҫуртра ҫутӑ пулман. Пилӗк районта 73 ҫурт тӑррине сӳсе кайнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 27-мӗшӗнче вӑйлӑ ҫил-тӑвӑл Чӑваш Ене пысӑк инкек илсе килчӗ. Ҫакӑ влаҫра тӑрӑшакансен тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче тӗп ыйтусенчен пӗри пулчӗ. Уйрӑм хуҫалӑхсем ҫеҫ мар, социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ҫуртсене те сиенлетрӗ ҫил-тӑвӑл. Виҫӗ районта ҫичӗ шкул тӑрӑсӑр юлнӑ. Йӗпреҫ районӗнчи Пучинкери шкула 1985-мӗш ҫулта тунӑ. 2400 тӑваткал метртан виҫҫӗрӗшӗ сиенленнӗ те. Ҫитес ҫул тӗп юсав ирттермелли графике кӗртнӗ ку шкула. Канаш районӗнчи Шӗлтӗмри шкулӑн котельнӑйӗн тӑрри 100 тӑваткал метр ҫинче юрӑхсӑра тухнӑ. Каҫалсем ытларах та шар курнӑ. Кунта тӳрех пилӗк вӗрентӳ ҫурчӗн ҫивиттине сисе ывӑтнӑ. Урмаел, Чӗчкен, Хырхӗрри, Явӑш, Асанкасси ялӗсенчи пӗлӳ ҫурчӗсен тӑррисене 3 000 ытла тӑваткал метр таран улӑштарма тивет. Тӑкакӗ те пысӑк – 9 миллион тенкӗ. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене ҫывӑх вӑхӑтра юсама пуҫлӗҫ. Вӗсем валли резерв фондӗнчен кӗмӗл уйӑрӗҫ. Халӗ шӑпах кирлӗ хутсене хатӗрлеҫҫӗ те. Виҫӗ районта та синкерлӗ лару-тӑру тесе палӑртнӑ. Ҫут ҫанталӑкран уйрӑм хуҫалӑхсем те шар курнӑ. Шел пулин те, нумайӑшӗ хӑйӗн пурлӑхне страхламан. Инкеке лекнисене вуншар пин тенкӗ тӗрев укҫи параҫҫӗ. Пулӑшу нухрачӗллӗ пулас тесен вырӑнти район администрацине ҫитсе заявлени ҫырмалла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫак ӗҫе вӑраха тӑсмалла маррине, компенсаци укҫине шар курнисем патне вӑхӑтра ҫитермеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Павел Иритков.